Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. Пӱӱн хосхар айының 12-ҷі кӱнінде Хан тигірҷілер кӱні таныхталча. 1961 чылда 12 хосхарда Юрий Гагарин пастағызына телекейде хан тигірде чир ӱстӱн ибір пар килген. Ол «Восток-1» корабльда Байконур космодромнаң учхан. Піс тізең пу чирзер айланчабыс. Мин пірееде сағынадырбын, 200-300 чыл мының алнында пол парған ползам, ниме идерҷікпін? Изеннер идерге пілбинчем, хылысты холда тутпаам. Сынап парза, нымахчы алай кӧгҷі поларҷыхпын. Ідӧк прай искен нымахтарны, чоохтарны, кибірлерні пазып аларға чарирҷых. Чонның иб істіндегі тудын-хабыннарны даа хостап саларға сыданарҷыхпын. Анаң ол прай нимені пірее туюх чирде, тағларда чазырып саларҷыхпын. Соонаң тархын істезігҷілеріне хайдағ мағат табых поларҷых. Андағох оңдай чіли тирге чарир, академик Радловтың тоғызы піске читкен. Кӧріп алыңар аның иткен тоғызының салтарларынаңар. 156 чыл мының алнында пістің чирде, сағамғы Хакасияда, хайдағ чоннар чуртааннар. Аны піс ідӧк ол тустағы учёныйларның, ол сында Василий Васильевич Радловтың тоғыстарынаң пілчебіс. Василий Радлов мында чуртағлапчатханнарны прайзын пір чонға кирген. Пісті абаканский татары тіп адаан. Ол пеер алдыра кирген, ниме, сағайларды адапча, хаастарды, хойбаларды паза хызылларды. Я, ол абаканский татар тіп адаан. Вот, хызыллар Ачинский округта чуртааннар. Ачых тура саринзар. А пасхалары Минсуғ округта. Вот. Ам ол, ну, мының алнында думалар полҷаң. Ну, аның тузында хойбалардың думаларын чох идіскеннер. Ну, хойбалар кӧп полбаан, олардың ол ревизиядаң, переписьтең 630 кізі. Аннаңар тееннер, ниме, налог кӧп албасха тіп, оларға пастыхтарын тутпасха тіпче, аны чох идіскеннер. Анаң хойбаларды пиріскеннер сағай думаға. А хай піреелерін хаастарға. Хойбалар мының алнында чуртаҷаңнар, ам хайда чуртапчадыр? Пу Ағбанның оң саринда. Хойбал чазызында. Паза чардығы чуртаҷаң Кем-Суғдың тігі саринда. Ам хайда Хызылчар крайы парынза. Ол Курагинский район, анда чуртаҷаңнар. Ағыл суғларда. Вот, ол андағы чурттығларды хаастарға, думаға пиріскеннер. Вот андағ, ол Радлов килгенде, андағ уже пол парған. Василий Васильевич Радлов позының істезіглерінде мындағы чонның чуртас оңдайын пасха учёныйлар пасхан сылтаанда ба алғым паспаан. Ол чонның тіліне, астағы литература кӧп хайығ салған. Пістің чоннарның тіллерін піл салған наречие, поднаречиелер тіп. Аннаңар пу книга ідӧк адалча. Мында ол пілген поднаречиелер хоостыра. Мына, мындағ аның, ниме, оригиналда мындағ аның тасты полған. Мында поднаречие абаканские, сагайское, кайбальское, качинское, кызылское и чулымское кӧрик. Ну, пу, ниме, чулым тюрктерінің кӧрик диалекті пиріл парған. А пу тексттерді пасчазы, ол сағамдох прай сӧстерні немец тіліне тілбестеҷең. Немец тілі аның позының тӧреен тілі полған. Аннаңар пу кинде олох туста, 1868 чылда, немец тілінең Германияда сыххан. Мында ол 19 алыптығ нымахтың адын пирче. Че оларның чарымызы читіре пазылбин халған. Че андағ даа полза, анда пілерге чарир, нимедеңер ол нымах. Нымахтар чоохтирында хайди киртіністер пар полған. А чайғы туста аны піди ойнаан чоохтабаҷаңнар. Кибірлі хоостыра, ниме, кізі ӱрезі, алай пірее андағ нимелер полза, анда даа чоохтаҷаңнар. Аннаңар Радлов позының пу томға нимес, а хырғыстардың томында пасча Ағбан татарлары, пісте ол иди адапча. Олар тіпче, алып алып нымахха тың сабыл парғаннар. Пу Ағбан татарлары чіли паза халыхты, ниме, алып нымахты иди кӧп пілчеткен чон чурбаан. Андағ сӧстіг. Аннаңар ол тиңнестірче пу пістің мындағыларны, пу киргизтерні. А ол киргизтерде полғанда пастағызына пасхан пу Манасты. Ну, анда паза ещё, паза ниме, пасха алыптығ нымахтарны пасхан. А анаң ол идӧк чоохтапча. Пістің алыптығ нымахтарны чоохтапчатса, пу аңҷылар тайғазар парза, от тудын полза, анда одырып, анаң нымах чоохтапчалар. А позы ол чайғызын полғанза, аннаңар ағаа, мин сағынчам, чоохтан поларлар. Кӱскӱнің пасти, ниме, тайғалап сыхса, анда даа ла чоохтирға кибір полҷаң. Паза пасха даа сылтағлар кӧп полған полар. Ол туста амғы чіли техника полбаан нооза, прай искен нимені позы холынаң пазарға кирек полған. А Радлов чӧрчеткенде ағаа идӧк читіре чоохтабаҷаң полған поларлар. Тохтадыбысчатханнар. Андағ нимелерді Алтайдағы фольклористтер идӧк сизінгеннер. Анда олар чоохтаҷаңнар. Пу ӱнетін ӱзібісчеткеннер и читіре чоохтабин. Олар, ну, олар даа анда чоохтаҷаңнар пу ниме, хайди чоохтирға, ӧспес, читіре чоохтир кибір полған. А мында олар піди тоғынны, хаҷан мында кізі чоохтапча, а тілбесче. Анаң пу пасчатхан кізіге тілбес тіпче. Анда даа ол чоохтапчатхан кізіге сидік полҷаң, ол майых парҷаң. Аннаңар ол тохтадыбысчатхан. А мында идӧк методика пасха полған, мында Радлов позы, тілбесчі чох, позы пасчатхан. Но идӧк, мин сағынчам, ол ниме табырах тың на паспаҷаң, а ниме, кізілерге нинҷе-нинҷе хати чоохтанарға кирек килісчең. Кізілер идӧк пасха-пасха чоохтағ полча. Кем-де табырах чоохтағ, кем-де майың чоохтапча. Аннаңар мында, мин сағынчам, ол саринаң табырах кізілер тыстанмин тохтатчаң полған поларлар. А пір саринаң Радловтың позының пасха даа тоғыстар итчең кӧп полған. Ол мында пу чон аразында чӧріп, чонның этнографический нимелер пазып одырҷаң. Вот хайдағ хозым иткен паза Радлов. Ол пастағызын тадарларның сӧӧктерін пазып алған. Мының алнында ла пасчаңнар пу административный родтар. Ну, например, Сагайский, пастағы чардығы, ікінҷі чардығы, Каргинский, Дальнекаргинский, прай піле пасчаңнар. А сынында ол тадар чонны сӧӧктерге чарылча. Ол пазып алған хайдағ сӧӧктер кірче. Томсағай, Туран, ну, Сағай, ну, пасха-пасха родтар. Вот прай сӧӧктерді тадар чонның пазып алған. Хаастардаң пазып алған, пилтірлердең пазып алған. Андағ ах чыстар, хара чыстар, пилтірлер, хахпыны, там, прай ол прай иди пасхан. Ноға-да аның алнында иди сӧӧктердең айғаспаҷаңнар. Пу тігі чоғыл ол ниме. Вот ол мындағ хозым иткен. Тадарларның андар пасча, пу Кастрен, ол пасчаң хайди хойбаларды, оңдайнаң хайди чыыпчалар чонны, кізіні. Вот ам Радлов киліс парған пір кӧрерге, хайди ол чыыпчалар, хайди оңдайлары пар. Ну вот. Ну, тадар чоны ол тустох читі кӱн пазынаң, ӱс кӱн пазынаң, хайди поминки же. Ибіргілері ӱс кӱн пазынаң, анаң читі кӱн пазынаң, чибіргі, 40 кӱн пазынаң, анаң пасча 100 кӱн пазынаң. Нанзы хызыллар даа сынында. Алай чыл пазынаң. Вот, хайди ол оңдайлар полҷаң ниме. Кізі ӱрезі. Вот, аның хынғанатын пузатчалар. Анаң 40 кӱн чит парза, аны тудып алып, анаң аны соғыпчалар. Анаң тирізін сойып, анаң анда хысчалар, ну, идін дее чіпчелер. А нимезін, тирізінең хада пазын прай ил салҷаңнар. Нимеге. Ағасха. Нинҷе кӱнде? 40 кӱніне. Я, прай, андағ прай пасча. Ну, хайди ӱлӱс. Ол кізі ӱреп парза, хайди аның ӱлӱзін ӱлесчелер. Ооллары, хыстары, прай андағ ниме. Аның алнында пасчаңнар, пасхалары, палас нимелер. Ну, пу хатабох істі, хатығ алызығлар пол парған чізе. Ол саринның чізе. Ну, піди кӧргенде алызығлар полбиндыр, 18 чылларның аразында. Ну, хайди традиционный, тик халтыр. А хайди полҷаң? Ну, хайди оолларына прай, анаң хыс полза, ооллар чох полза, хызына прай парча, анаң туғаннары чох полза, род хоостыра прай, хайди ӱлезіг кирек чізе ол. Мының алнында же ӱлес ӱледі, уже маллар кӧп, кӧп кізі ӱрен, толдыра чізе, табуннар, хайдар итчең аны, хайди ӱлезерге, кемге пирерге кирек. Прай андағ пастағлаҷаңнар, пасчаңнар. Паза Василий Васильевич Радлов наука істезіглерінде пістің чирдегі кӧргеннердеңер кӧп пасхан. Ол мында пір ле чайғы полып, кӧп хазығлар идерге маңнанған тіп, піске Леонид Романович Кызласовтың адынаң республикадағы чир-суғ ӱгренҷең музейнің учёный хатчызы искірген. Позының ӧӧн тоғысты ол апарған, ол тюрколог. Че пір андағ улуғ сурығ полған. Сурығ, хайдаң ол тюрк чоннары, алтай киҷі, тадарлар, шорлар, телеуттар, я, вот, тофаларлар, Тувадаң чоннар, хайдаң ол сыхханнар? Сурығға нандырча кем? Археология. Сағынған ол археология андағ ник тоғыс, и вот, ну, хайдағ-да опыт полған аның, че соонаң мин сағынчам, ол пілбескен, ол кӧп хасхан, ол Катадинский курганны, ну, Тағлығ Алтайда хасхан. Сағам наукадағы сурығларны тирең істезер ӱчӱн ніске чолларҷа парарға килісче. 156 чыл мының алнында чиит учёный прай сурығларны алғым алҷаң іди Радлов кӧргеннерні хазып пастаан. 1863 чылда мында Хакасияда тоғынған, кӧргеннерні хасхан. И пастағы кӧргеннерні ол кӧрген Тӧӧ суғ саринда. Хасхан позы, я? Я, чох, чох, ол описывать полған ол. Ӱй тағ хыринда, Ӱй тағ хыринда анда, анда аның раскопкалар полғаннар, аның ол Усть-Абаканская аал, ол ам город Абакан полған, мында хасхан кӧргеннерні. И ол пір чыл, ол пір сезонда. Пір сезонда. А соонаң Минусинсктең ол парыбысхан амғы Шыра аймағында, анда ӱс суғлар, чазыларда анда кӧргеннерні кӧріп, оларны хасхан. Ол чылда, 63 чылда, 100 кӧргеннерні хасхан. Пістің 100, 100. Амғы вот тустарда, пістің экспедицияларда, ну, археологтар пір сезонда, чайғызында хасчалар пір-ӱс кӧрген. Пір-ӱс кӧрген. Ну, андағ методика пар. А ол туста хайдағ-да археологический методика полбаан пірдее. И, ну, кем хайди хасча, иди хасча. Ол істезіглердеңер Василий Васильевич Радлов Сибирьдең киндезінде пасча. Ол туста археология науказы тың тилібеен дее полза, аның иділген тоғызы улуғ полған. Тигі вклад, Радловтың вклад пістің археологиязар, ол позының книгада «Aus Sibirien», «Из Сибири», ол вот пістің кӧргеннернең кӧп пасхан. Оларның конструкцияларының, ну, ниме анда пар, ол периодизациядаңар пасхан. Пасхан и, ну, ол позы хоосчы полған. Ол туста прай учёныйлар хоосчы полғаннар. Вот, иди оларны ӱгренгеннер. И ол анда кӧп пос холының хоостарын анда публиковать полған ол книгада. «Из Сибири» книга. Я. И ол прай вот, ну, ниме, археологический предметтерні тапхан, вот ол анда, ну, фотография полбаан ол туста, анаң ол хоостарны вот анда книгада иллюстрациялар позы иткен. Ол чахсы хоосчы полған сылтаанда кӧргеннерде табылған ідістер паза пасха даа ниме-ноолар сомдағы чіли кӧрінчелер. Че ӧӧн суриина, хайдаң сыхханнар тӱрк чоннары, ол нандырығ таппаан. Анда кӧп хазығлар идерге кирек полған. Че Василий Васильевичтің, тізең, ӧӧн наука хайии тіл сурығларына теелген. Аннаңар кӧзідігнің ӱзінҷі чардығында аның Ӱстӱнзархы Сибирьде паза Зонгар чазыларында чурттығ чоннарның литература кӧрімнері киндезінзер айланарбыс. Паза Хара Таста чурттығ саблығ тахпахчы Камелия Сугаракова позының чуртас чолынаң ӱлезіп, чайаачы кӧңнін ас пирер. Сірернің хайииңарға архивтең алған кӧзідігнің ӱзігін пирчебіс. Аймах чирлерні кӧп-ӧк мин кӧргем, ада чирімнең сіліг чир чоғыл. Аймах чиистерні кӧп-ӧк чіп чӧргем, айран-талғаннаң артых ас чоғыл. Сын ма? Мин тахпах сарнапчам, пірдее пілбеем позым даа чізе. Анаң тігі «Ленин чолы» газетазар позымның кибелістерін ызыбысхам. Анаң тігі Каркей Нербышев сразу нандырып пиртір мағаа ол кибелістерге чізе. О, пу палам, тидір, Сугаракова, ол ниме, кибелістер нимес ол, тидір, тахпах, тахпах сӧстері, тіпче. Анаң аны сірерге сарнирға кирек, тіпче. Ниме, тахпах оңдайын чізе. Анаң мин пілбинчем, хайди сарнирға даже, ну, хайди. Ну, иҷемні исчеңзім же, ол хайди сарнапча, сарнапча. Анаң той-пайларда чӧрзе, хайди сарнапчалар піди. Тыңнаҷаңзым анаң. Анаң хайди-да «Ленин чолы» газетаның тойы полғанда тоже, ниме, кибелістер пасхам. Ну, мин сағынчам, кибелістер чізе. Тырбосинайды махтап, анда прай пасчатхан кізілерді махтап. Анаң Каркей Нербышев тіпче, хайдағ ниме тимнеп килдер, кӧргізіңер, тіпче мині. Анаң тіпче, палам, тидір, прай хакас тілінең чоохтанарзың. Анаң мин, ну, пастап сыххам сценазар, мағаа чоох пиргенде. Тіпчем, ниме, прай аалҷыларды, аймахтаң килген аалҷылар кӧп полған анда. Мин оларды прайзын анаң алғыстаам, иди килгеннерінде, оларға, ниме, орыс тілінең изен пиріп чізе. Анаң позымның газетазын махтап сарнап сыххам. Анаң прайзы ла холтыпча, пу хайдағ тахпахчылапча полған. Камиль Ильинична тахпахчы оңдайынаң іҷезіне кӧктеп парған. Іҷезі Зинаида Хакастинаң синнең Архиповна Ултургашева аалдағы чоннаң хада ӱлӱкӱннерде сарнаҷаң тіп сағысха кирче хызы. Іҷем іди кӧгрес чӧрчелер тура, син дее мин исчеңзім, іди хайди сарны ӱдір-чӱдір чӧс пылас парчалар, іди. Аны сағынчаңзым, іҷем хайдаң алып алча полҷаң ол чӧстерді? А ол чуртас хоостыра парча, что ли, алай кӧрче. Ол, я, киренче, тігі, ниме, хайди тігі, клубсар чӧріп, ойыннардаң, чииттердең хада ойын турғызарға чӧрчең, тахпах сарнаҷаң анаң. Хойлардаңар сарнаҷаң ол, хустардаңар хайди-да прай, анаң аалдағылардаңар піди, вот. Хайди-да иди сарнаҷаң анаң, сағынчам, хайди иди сарнирға хынча ол, ӱрле нимелерді сарнапчалар тіп сағынчам. Пірдее хайди-да аны сӧстерінге піди сизінмеҷеңзім. Мағаа уғаа орай килген тахпах тирге, хайди тирге. Мин уже 40 часха чағда парғанда. Камилия Асхыс аймаандағы Политов аалда тӧреен. Ол аалына, чонына тың хынча. Политов аалдағылар прайзы талааннығ чон тіпче, позы чайаачы кізі. Мин позымның чонымның тілінге уғаа морсынчам. Уғаа морсынчам позымның чонымның тілінге. Аның кип-азахтары даа кӧңніме кірҷең полған, мин чииттең, тіпчем, тиктең нимес кӧріскем карточкада чиитті, мин чииттӧк тадар кӧңнек кизерге хынҷаңзым. Анаң ойнапчаза ол школада пьесалардаң хайдағ инейлерді. Ағыр иҷе кізінің ибінде пьесада саңай клубтағы толдыра чонны саңай чоохтатхыштап салғам ол. Ниме, пустин сағыптап алғанда, хузып чедің тут салды. Иди хулғат чоохтығ тіп мағаа кӱлҷеңнер. Пу ачых-чарых, ниме, хулғат чоохтығ хызыҷах тіҷеңнер мині, ниме. Кічігдең сығара. Кічігдең сығара, я, иди тіҷеңнер мині. Камиль Ильинична артист тее полғадығ полған. Пӱӱн дее ол Каркей Нербышевтің «Хоңалтых ӧдік» тіпчеткен хынығ чоохты сағысха киріп, хайди сых андох хубулыбысча. Хоңалтых чыылығда чон алнында хакас тілінеңер чоохтанысхан. Аның судура ӧткін тілінде тілінің аймағы кӧп истіл халған. «Арғыстар!» — хысхырған ол ӱзі тырланча. «Арғыстар! Пістің хакас тілінде можно кӧп беспонятный сӧстер табарға. Такой сӧстер, понимаешь, чахсы сағын кӧрзе. Вот мин ағаа пір сӧс алып алғам. Паба тіп сӧсті хайди тир аны хакас тілінең, арғыстар? А, пілбинчезер. Мин ағаа топ-точный перевод идібізем. Баба — хат, чка — ыҷах, а бабочка — хатыҷах. Мин ағаа ещё мындағ кибеліс пас салғам. Пір чоп-чорный хатыҷах ханаттарынаң хаптаны хыри халған. Хайдағ-да хуртуҷахты ахсынаң хап, хортхылада азырапсхан, арғыстар. Вот так мин андағ кибеліс пас салғам. Анаң ары даа мин тіпчем, пістің хакас тілін тӱзедерге кирек. Пістің газетаны алып алза, беспонятный сӧстер табарға кирек. Тап алчазың. Анаң ары даа хакас тілін чахсы пілерге кирек, ӱгренерге кирек. Вот так, арғыстар. Вот. И орта Катановтың чолы полған ол орта, ол тілді ӱгренерге чізе. Ол кӧп тіл пілҷең Катанов чіре. А вот кӧп тіл пілгені и постың тілін чахсы пілгені ол тыытхалығ, хандыр тыытхалығ. Анаң ары даа мин тіпчем зе, ниме, орыс тілін пілгені улуғ хазнаға тыытхалығ. Постың тілінең чоохтасханы парчан чонға улуғластығ. Каркей Нербышев матап, ол мині матап кӧдіре тартхан. Хыйғаҷахсың, хыйғаҷахсың, давай пас, кӱстен тіпче. Ну, анаң мин иди пасхам, анаң хығырчалар. Анаң пастағызын анаң, ниме, ну, иди махтапчатханнарында, 89 чыл, кажется, полған полар. Алай 90 чыл полды ба. Тігі Ағбаннаң сығара, ниме, апарғаннар, ниме, мині Чадаанзар, тігі Тувазар, Тува істіндері. Ну, андар сарнирға пар кил тіпче, ниме, махтабызарзың тіпче, позыңның чиріңнеңер, ниме тіпче. Анаң андар килгенде, че парғам, кип-азағым чоғыл позым, не, Ағбаннаң пиргеннер, ну, ӱхерек таа пиргеннер килістірені. Анаң, ниме, анда аймах чирдең кізі кӧп полған. Башкирстанның, ниме, Татарстанның, Якутиядаң уғаа кӧп кізілер. Хатығжапчалар хандыра, прямо. А мин инструментнең ойнап пілбинчем пірдее. Ам сағынчам, ой, мин позымның мындағ хайдағ-да тахпағастарынаң мин піди оңдай пазына сых полбаспын, однако. Анаң анда сценаға парғанҷа, турғанҷа сағын табылғам, сағынчам. Пу Тува чирін махтабызарға даа, Туваның инструменттерін махтабызарға. Анаң иди сарнанды. Ікі ле куплет сарнапсханым даа, я, сал холиле тӱскен. Анаң мин, Худай, сағынчам, ам кӧңнілеріне кірбедім, хорыхханыма тохтап пардым. Анаң, ниме, хол матап сапчалар, анаң андар сарнап тастапсхам. Анаң пастағызына мин анда лауреат ағыл килгем, аның артына лауреат первой степени. Піди сах андох сӧстер паза килістіре кӧглер сағын таап алчатханын соонаң тахпахчыларның айтыс марығларында араласханда ідӧк таныхтап сыхханнар. Пастағы айтыста, 1990 чылдағы 7 июльда, «Ӱс чолда» тахпахтаан тӧреен чирінеңер сӧстерні ам даа сағыста ал чӧрче. Чиріне хынған на кізі андағ сіліг сӧстер табар. Тулғалып аххан ағыр тӧс суғ, тӧреен чирімнің суу полча. Тӧӧдең сыххан алып чоным тооза чирлерде махтатча. Вот иди ол полған пастағы куплет, ол андағ, ниме. Анаң андар мин махтан парчам, палыхха пайтып, анда, анаң парған-килген аалҷыларны чахсы удурлапча тіпсе, ниме, махтан парчам иди. Анаң халғанҷызында тіпчем: «Киліңер пістің Тӧӧ ӱстӱнзер, кӧңніңер толар хаҷан даа. Кӧгліг тахпахнаң сарыннаң кӧгҷі поларзар сірер дее». А, вот иди ниме сарнап пирчем, анаң прай, у, айа сапчалар. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча, чалахай кӧңніліг полыңар, таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.